Tikulandireni kuno ku Crown Hotel kumene atiyitana nda CDEDI amene akonza mkumano wa atolankhani, ndi mukhale pomwepo kuti mukhale mukuonera zimene atikonzera. Zikomo. Eni ake a bungwe limeneli, bungwe la CDEDI. CDEDI singakhalepo popanda Malawi, chifukwa mukatimva tikuchititsa msonkhano wa atolankhani, ndiye kuti pali ziwiri zitatu zimene tifuna tikambirane ndi Amalawi eni. Without much ado, allow me to welcome you to this press briefing. At the same time, allow me to sincerely thank you for honoring our invitation. Lilongwe is the seat of government and you are always busy jumping up and down. Therefore, we don't take your presence for granted. We are known as a God-fearing nation. I would like to believe that it will not be good that we should go into the serious business of the day without committing this event to the Almighty Yahweh. That said, allow me to invite a volunteer to open this press briefing with a word of prayer. A volunteer, please. Tipemphere. Tikuthokozani Yehova kamba ka zisomo zanu zimene zationetsa kuwala kwa tsiku la lero. Sife ochenjera, sife opambana, koma zatengera chisomo chanu. Tikupemphani kuti pamene zokambirana zikuyamba mchipinda chino, mukakhale nafe kuyambira poyamba kufika na chitsiriziro. Zonsezi tapempha kudzera mwa mwazi wa mwana wanu Yesu Khristu, amen. Thank you very much for that prayer. Mwina anthu nkumadabwa kuti aa, chaza ndiyani lero, a CDEDI angoyankhula Chizungu. Timangofuna tiyesereko pang'ono kuti timachiyesera, koma zokambirana zapano mamawa uno zofunikira kwambiri ku mtundu wa Malawi, ndiye tigwiritsa ntchito ziyankhulo zimene Amalawi ambiri timamva komanso timalumikizana nazo. Pachichewa pali mawu amanena kuti awiri sayenda sanapangane. Ine ananditchula, koma mundilole kuti paja amanenanso kuti mphini yobwereza imawala kwambiri. Ndimafuna ndibwereze kunena kuti ine dzina langa ndi Sylvester Namiwa, amene padakali pano ndine mkulu wa bungwe limeneli la the Center for Democracy and Economic Development Initiatives. Dzina ndilalitali, ndifake timangoti CDEDI kwa kupewa kuzikolakola. Koma monga mwa nthawi zonse, sindili ndekha, ndili ndi azinzanga kuno. Ndimafuna mundilole kuti aliyense payekha payekha azitchule. Zikomo kwambiri. Zainabu Hassan, Concern 6. Omega Tsiku, CDEDI. Nyanyiwe Soko, CDEDI. Zikomo kwambiri. Kusukulu kuno mwatidziwa, komano kunjako Amalawi eni ake amva kuti ndi msonkhano wa atolankhani, ndiye zikhala zosakoma kapena sizoona kuti tikhale ndi msonkhano wa atolankhani opanda eni ake olemba ndi kufalitsa nkhani. Ndimafuna ndikupatseni danga kunena kuti nanunso muzitchule mayina anu. Zikomo kwambiri. Ine ndi Promise Tom kuchokera ku Nkhoma Synod Radio. Ine ndi Mike Nambwale kuchokera ku Mlimi Radio. Ine ndi Precious Kalonga kuchokera ku UJFM. Gift Kalonga kuchokera ku United TV. Ine ndi Msisa Kapalebe. Wezi Tausi, Times. Kairos Phiri, Radio. Kenford Ndima, Zodiak. John Mawondeza, Zodiak TV. Zikomo kwambiri. Inuyo amene muli muno ndi mboni kunena kuti mphepo imene yamba kuwomba mchipinda muno ndi achibale fa taziwana kuti awo ndi auje, awo ndi auje. Mwa nthawi zonse Amalawi eni ake akamva kapena akaona kunena kuti CDEDI ndi msonkhano wa atolankhani, amatumiza mameseji kunena kuti tikuziwa kuti muli ndi zanu zimene mufuna muyankhule, komabe a CDEDI chonde katiwerengereni ma text. Ndi ma text timawerenga. Ma text amakhala ambiri, koma chifukwa cha nthawi timasankhapo atatu. Ndiye ndili ma text atatu pano amene ndifuna ndiwerenge. Ndikamaliza kuwerenga ma text amenewa, Ndiwerenga chikalata chimene ndinacho muchiyankhulo cha Chingerezi, kenaka zapempha anzanga Comrade Nyanyiwe Soko kuti awerenge muchichewa. Text yoyamba ikunena kuti, "Chonde anamiwa, mutinenere. Zikuone ngati kuti kulilongwe ukuyamba kusanduka kukhala mzinda wa zipwirikiti. Zikuoneka kuti mukuchitika zambiri zodabwisa, koma zikuoneka kuti mtaunimu kapena mdziko muno muli mfuti zambiri zimene zili m'manja mwa anthu osavomerezeka." Ndiyeno amene atumiza text akupempha kunena kuti mwina apolisi ndi asilikali ame agwirane manja, apange a joint operation to flush out these illegal firearms. Text yachiwiri, kapena mwina ndibwereze poti kwina kuti alemba mchingerezi, akunena kuti zikuoneka kuti mdziko muno muli mfuti zambiri zimene zili mwa anthu oti sawene kukhala ndi mfuti. Ndiye kukuchitika zambiri mulilongwe. Siku patha siku pena pake pasanalire mfuti mulilongwe muno. Ku 25 uko sabata imeneye wina wakenso waberedwa galimoto ndi mfuti. Ndi anthu ali ndi nkhawa kunena kuti mwina akuluakulu a MDF ndi apolisi atagwira ntchito limodzi kuti alande mfuti zimene zikuoneka kuti zachuluka mdziko muno, makamaka kwambiri zikuoneka kulilongwe kuno. Uthenga woyamba ndimene uchokera kwa Malawi. Uthenga wachiwiri, ena ake anandilembera text, inali mu Chingerezi. Ananena kuti, "It appears there is no proper coordination between the Attorney General's office, the Fiscal Police, Financial Intelligence Authority, CID and ACB." Akuti nkhawa yawo ndionena kuti pakuoneka kuti chiyambire boma ili sipakuoneka mgwirizano wogwirika wogwirira ntchito pamodzi pakati pa nthambi za boma ngati ofesi ya mkulu kapena mlangizi wa boma, Attorney General, nthambi ija ya polisi yofufuza nkhani za ndalama, komanso nthambi ya kafukufuku kapena detective ya polisi, CID, komanso bungwe lija lothana ndi ziphuphu ndi katangale, kuphatikizapo bungwe lija limayang'ana kazembesedwe ndi katulusidwe ka ndalama ya Financial Intelligence Authority. Akuti izi zikuonekera kuti zimene anthu amayembekezera ndi zimene zimayeneka kuchitika mdziko muno, pakuonekabe kuti pena pake pakumabweresa kankhawa pang'ono, kukhala ngati kuti ati ofesi zimene akuonera iwowo amene atumiza message yo, kukhala ngati kuti mgwirizano sukuoneka. Text yomaliza akunena kuti, "DPP has no room to repeat the mistakes that were committed by the previous regime." Iwo amene atumiza message akuti m'maganizo mwawo akuona kuti DPP imene ikulamula pano ilibe danga, ilibe kuthekera kunena kuti ibwereze zomwezomwezo zimene amapanga a MCP. Chifukwa chani? Iwo akuganiza kuti Amalawi poyitulusa MCP mboma anali ndi zofowoka zimene amaziona mu ulamuliro umenewo, ndiye Amalawi siokonzeka kuti aonenso zofowoka zomwezo. Akupitirira kunena kuti nthawi zonse mtsogoleri wa dziko lino, Professor Arthur Peter Mutharika, akamayankhula akuoneka kuti ndi wokonzeka kukonza zinthu, kuchita zinthu mwachilendo, koma anthu nkhawa yawo liponena kuti anthu amene wasankha akungopitiriza pompaja panaleka MCP paja. Zimene amene atumiza text wakunena kuti anthu amene anavota aja savomera kunena kuti atsogoleri amene wasankha, Professor Arthur Peter Mutharika, azipanga zimene akufuna iwo, makamaka zongopitiriza zimene anthu amapanga mu MCP. Anthu akufuna kuti aone kusintha. Mameseji amene tinali nawo mawa uno kuti ndiwerenge ndi amenewo. Allow me to go straight to the business of the day. With me here is a statement which I'm going to read out in English. Thereafter, my colleague, Comrade Nyanyiwe Soko, is going to present the same to you in Chichewa. Press statement, Lilongwe, Thursday, 12 February 2026. The Supreme Court ruling on Finance Bank, a wake-up call. As a mouthpiece of the voiceless citizenry, And in exercise of its governance watchdog role, the Center for Democracy and Economic Development Initiative, CDEDI, regrets to inform Malawians that double as voters and taxpayers that the recent payout demanded by the Supreme Court of Appeal to the defunct Finance Bank of Malawi will cripple the public purse and eventually collapse the country. For starters, although the national budget is pegged at 8 trillion Malawi kwacha, the Malawi Revenue Authority, MRA, collects around 4 trillion in taxes. In order to sustain its day-to-day service provision to the people, Treasury depends on domestic and external borrowing. It is also important to state that public debt has ballooned to around 32 trillion from 4 trillion in June 2020. In view of the above, CDEDI is challenging the Registrar of the High Court to rally behind Malawians who are literally struggling to survive, not to pay this immoral ruling that overlooked the spirit and wording of Section 12 of the Republican Constitution that, among other things, states that both legal and political authority derives from the people of Malawi, and those exercising the same should do so solely to serve and protect public interest. Thus far, CDEDI would like to state that the judicial independence cannot and should not be construed that judicial officers should not be held accountable for their actions. Needless to remind all and sundry that just like the executive, the legislature, and the legislature arms of the government, those in the judiciary too are financed by our taxes. Therefore, it is the considered view of the majority well-meaning Malawians that the 2-hour trial time that prompted the seven Supreme Court judges, that included the Chief Justice, Rizine Mzikamanda, to pronounce the unpatriotic ruling that should have explored other remedies to punish the Reserve Bank of Malawi, RBM, not condemning every citizen to unbearable taxes to enrich an individual or individuals whose bank the RBM found wanting. It is for this reason that CDEDI urges Malawians to support the Registrar of the High Court in saving Malawi from collapsing. In the same vein, we at CDEDI would like to warn the central bank that by committing to the payout, it will not only facilitate the collapsing of the country, but also set a precedent that will extremely be difficult for it as the country's financial regulator to enforce the law to errant players in its mandate to police. Additionally, committing Malawians to pay without demanding justification from the judiciary to account for the 21-year delay, it is as good as rewarding it for its inefficiencies on one hand, while on the other hand, it brings to light a serious problem where judicial officers sit on rulings for ages for no apparent reason. Therefore, the Supreme Court should not be allowed to benefit from their 21-year deep slumber on the FBM matter. Again, the matter of the payout has reignited debate over the retirement age of judicial officers at 70, when everyone else in the civil service is retiring at 60. In the spirit of fairness, CDEDI demands that the powers that be to revisit this matter for the sake of leveling the playing field. Without mincing words, the unpatriotic ruling on the FBM matter has brought to light a debate as to whether this is the continuation of what President Arthur Peter Mutharika branded a judicial coup, where the Constitutional Court smuggled the 50 plus 1 determination on the presidential race as a ploy to stop a particular candidate to win the June 2020 fresh election. Thus far, CDEDI is appealing to Malawians to never feel afraid to question. Dubious court rulings and, where possible, demand corrective measures to those that fall short of serving public interest. When all is said and done, we need to have a candid discussion on how to stamp out corruption in our judicial system that is, in most cases, favors the rich and those that are politically connected, leaving the poor to rot in our congested jails. To set the pace, CDEDI hereby challenges all judicial officers to account for the ruling backlogs where it is alleged that some judges are sitting on as many as 300 rulings. Last but not the least, we challenge both Parliament and the Judicial Service Commission to name and shame those officers who are sitting on judgments. It is disheartening to note that the judicial system in Malawi is not cognizant of the notion that justice delayed is justice denied. And by extension, justice is for sale in Malawi. End of statement. Signed, Sylvester Namiwa, CDEDI Executive Director. Thank you very much for your kind attention. Ndinanena poyambirira paja kunena kuti ndiwerenga chikalatachi muchiyankhulo ichi cha Samunda, kenako ndizapempha mzanga Nyanyiwe Soko kuti awerenge muchiyankhulo chimene ambiri timamva. Koma ndikukonzekera kuti ndimpase bwalo Nyanyiwe Soko, nkhani yakula mutu mawa uno ndionena kuti bwalo lalikulu Malawi uno kumapeto lagamula kuti Amalawi tisonkherane ndalama timulipire mkulu wochita malonda wina amene banki yake inasekedwa mdziko muno 2005. Nkhani iyi, chigamulo chinaperekedwa mu 2014 chimene chinakomera Amalawi ndi Reserve Bank, komano mwini wake wa ndalamayo anaona kuti nkhani ayipitise ku apilo, ndiye inapita ku apilo. Ku apilo uku inapita 2016, ndiye mukapanga masamu, 2016 pano pa 2026, patatha zaka 10, bwalo lalikulu la apilolo limene mnthawiyo kunali ndi majaji 7 kuphatikizapo mkulu wa majaji Malawi muno a Rizine Mzikamanda agamula kunena kuti Reserve Bank ilipire. Ndiye ndimafuna mudziwe kuti Reserve Bank ndi banki ya Malawi, kusonyeza kuti amene akulipira ndi anduna azachuma. Ndiye boma likatilipire ndalama, ndalamazo zimachokera kwa Amalawi. Amalawi kuti nomwenu tomwefe tinakavota aja, akuluakulu abwalo achiona chofunikira, achiona cha nzeru kunena kuti titenge ndalama, chifukwa chokuti nkhani yakhala zaka zambiri, tilipira ndalama zambiri fa nkhani yazenga zaka 21. Koma tikuyankhula pano, anthu amene amaziwa za masamu akupanga masamu ena achangu, apeza kuti tikhoza kulipira 5 trillion Malawi kwacha, ena apeza kuti yayi, tikhoza kulipira 3 trillion Malawi kwacha. Koma malinga ndi zimene anayankhula mlangizi wa boma pa nkhani za malamulo, Attorney General, anena kuti akudikira akhale pansi kwa mkulu kapena mlembi wa zamabwalo kuti awerengesane. Koma muchigamulomo anena kuti tizipereka chindapusa kapena kuti interest cha 5 kwacha pa 100 kwacha iliyonse pa zaka zonse nkhani yakhala. Ndiye tikunena kuti izi zikangochitika pano patilikani ngongole, ndiye kuti mavuto afika posauzana. Over to you, Comrade Nyanyiwe Soko. Zikomo kwambiri, bwana. Chikalata, Lilongwe, Lachitatu pa 12 Februwale 2026. Chigamulo cha bwalo la Supreme pa Finance Bank of Malawi, chenjezo kuti dziko litsegule maso. Monga liwu la nzika zopanda mawu komanso pogwiritsa ntchito yake yowunikira mmene boma likuyendera, bungwe la CDEDI mokhumudwa likudziwitsa Amalawi amene ndi ovota komanso opereka misonkho kuti ndalama za nkhaninkhani zomwe Supreme Court of Appeal yalamula kuti iperekedwe ku Finance Bank of Malawi yomwe idatsekedwa ziwononga chuma cha dziko komanso zikhozanso kugwetsa dziko lino. Ngakhale bajeti ya dziko lino ili pa 8 trillion kwacha, bungwe lotolera misonkho la Malawi Revenue Authority limakwanitsa kutolera misonkho yokwana 4 trillion kwacha zokha. Kuti boma lipitirize kutumikira anthu mu ntchito zake za tsiku ndi tsiku, nthambi ya zachuma imadalira kubwereka ndalama mdziko muno komanso kunja. Pamwamba pa zonsezi, ngongole ya dziko lino yachuluka kwambiri kuchokera pa 4 trillion kwacha mu Juni 2020 kufika pafupifupi 32 trillion kwacha panopa. Potengera zimenezi, CDEDI ikupempha mlembi wa mabwalo ku khoti lalikulu kuti ayime limodzi ndi Amalawi amene akuvutika kale ndi mavuto azachuma kuti asalipirenso pa chigamulo chosayenerachi chomwe chanyalanyaza mfundo za gawo 12 la malamulo a dziko lino lomwe limati mphamvu za amkhalapampando kudzera mu malamulo komanso ndale zimachokera kwa Amalawi eni ake, ndipo amene akugwiritsa ntchito mphamvuzo ayenera kuchita zimenezo moteteza ndi kutumikira zofuna za anthu onse. Pofika pano, CDEDI ikufuna kunena momveka bwino kuti kudziyimira pakokha kwa makhoti sikumatanthauza kuti oweruza milandu asayimbidwe mlandu kapena asafufuzidwe pa zimene akuchita. Ndikoyenera kukumbutsa aliyense kuti monga amene zimakhalira pa nthambi za Purezidenti ndi nduna ndi nyumba ya malamulo, nthambi ya mabwalo nayo imayendetsedwa ndi misonkho ya anthu. Choncho maganizo a Amalawi ambiri okonda dziko lawo ndi akuti mlandu omwe unatenga maola 2 okha, umene unapangitsa oweruza asanu ndi awiri a Supreme Court kuphatikizapo mkulu wa oweruza a Rizine Mzikamanda kupereka chiweruzo chosakonda dzikochi, uyenera kufufuzidwa mozama. Chiweruzochi chikanayenera kuyang'ana njira zina zolangira Reserve Bank of Malawi, osati kulanga nzika zonse ndi misonkho yolemetsa pofuna kupindulitsa munthu kapena anthu amene banki ya RBM inapeza kuti banki yawo inali ndi zolakwika zambiri. Chifukwa cha zimenezi, CDEDI ikulimbikitsa Amalawi kuti athandize mlembi wa mabwalo pofuna kupulumutsa dziko la Malawi kuti lisagwe. Momwemonso ife kuno ku CDEDI tikuchenjeza banki ya RBM kuti ngati ivomere kulipira ndalama zimenezi, sizingangothandiza kugwetsa dziko kokha, koma zipereka chitsanzo choyipa chomwe chidzapangitse kuti kukhale kovuta kwambiri mtsogolomu kuti RBM ipereke chilango kwa kampani zina zomwe zaphwanya malamulo azachuma. Kuphatikiza apo, kukakamiza Amalawi kulipira ndalama zimenezi popanda kufunsa abwalo kuti afotokoze za kuchedwa kwa zaka 21 kwa mlanduwu kuli ngati kupereka mphotho chifukwa cha kusagwira ntchito bwino. Mbali inayi, izi zikubweretsa poyera vuto lalikulu lomwe oweruza milandu amakhalira zigamulo kwa nthawi yayitali popanda zifukwa zomveka. Choncho bwalo lalikulu la apolisi siliyenera kupindula ndi tulo ta zaka 21 pa mlandu wa FBM. Apanso nkhani ya kulipira FBM yadzutsa mtsutso okhudza zaka zopumira pa ntchito wa oweruza mlandu omwe uli pa zaka 70, pamene antchito ena onse aboma amapuma pa zaka 60. Pofuna chilungamo, CDEDI ikufuna kuti adindo oyenera asanthule nkhaniyi kuti pakhale kufanana. Mosafuna kupyatira mawu, chiweruzo chosakonda dzikochi pa nkhani ya FBM chautsa mtsutso okhudza ngati uku kuli kupitilira kwa zimene Purezidenti wa dziko lino Arthur Peter Mutharika adazitcha kulanda boma kudzera ku mabwalo, pomwe bwalo la Constitution idakhazikitsa lamulo la 50+1 pa chisankho cha Purezidenti ngati njira yolepheretsa munthu wina wake kupambana pa chisankho chachibwereza pa Juni 20, 2020. Pano CDEDI ikupempha Amalawi kuti asamaope kufunsa ndi kutsutsa zigamulo. Za makhoti zokayikitsa, ndipo Amalawi akuyenera kumanena pomwe pakuyenera kukonzedwa. Pamapeto pa zonsezi, tikuyenera kukhala ndi zokambirana pamomwe tingathetsere ziphuphu m'makhoti, zomwe nthawi zambiri zimapangitsa kuti pakhale kukondera anthu olemera komanso andale, kusiya anthu osauka akuvunda m'ndende zomwe ndi zodzadza. Pofuna kuyambitsa kukonzanso zinthu, CDEDI ikupempha oweruza milandu onse kuti afotokoze za milandu ndi zigamulo zomwe zachedwa, pomwe mphekesera zikusonyeza kuti oweruza milandu ena ali ndi zigamulo zoposa 300 zomwe sizinaperekedwe. Pomaliza, tikupempha Nyumba ya Malamulo ndi Judicial Service Commission kuti atchule mayina ndi kuchititsa manyazi oweruza milandu amene akukhalira zigamulo za milandu. Ndizomvetsa chisoni kuona kuti nthambi ya mabwalo ku Malawi kuno simalabadira mfundo yakuti chilungamo chochedwa ndi chilungamo chokanidwa, ndipo potero chilungamo ku Malawi chikugulitsidwa. Apanso ndiye pamathero pa chikalatachi, yomwe yasayinidwa ndi mkulu wa CDEDI, a Sylvester Namiwa. Zikomo kwambiri. Ndikuthokozeni, Comrade Nyanyiwe Soko, chifukwa chowerenga bwino kwambiri momveka chikalata chimenecho. Ndinene pano kuti, kukamba mosapindira ndevu mkamwa, Amalawi, chigamulo ichi tikuyeneka tizuke. Nthawi yakwana yoona kuti tithane ndi katangale okhuza mabwalo. Tapirira nthawi yayitali koma kuononga ziko, and uwu ndi msomali womaliza. Ngati sitikonza, dziko likhala kulibe. Ifa ndalama zimene zikutchulidwa apazo nzopitirira mu si mulingo wa dziko lino. Ndiyeno ndanena kale kuti boma lilibe munda. Munda wake ndi zimene mmapangayo, business imene mmapangayo, ntchito imene mmagwirayo, ndi kumene boma limatenga ndalama. Ndiye lero majaji akanena kuti mupereke ndalama za nkhaninkhani, ndiye kuti zimene apange abomawo, angowonjezera misonkho ija. Ndiye panopa tikuvutika kale ndi misonkho. 1 2 Ndinene pano kuti lamulo lalikulu mdziko muno ndi Constitution. Ndibwereze pamenepo: Mmalawi muno muli malamulo ambirimbiri, koma lamulo lalikulu ndi Constitution. Constitution iyo mupite mukawerenge gawo 12. Ndipo ndithokoze mtsogoleri wa dziko lino, Professor Arthur Peter Mutharika, mmene amalumbirisa nduna ya zamalonda posachedwapa, anawakumbusa, anawawerengera Constitution iyo, anawerenganso gawo 12. Anawauza kuti, "Ndakusankhani, ndakupasani ntchito, koma mukawerenge section 12." Ndipo anawerengera kuti section 12 imanena kuti mphamvu aini ake ndinu ndi ine. Panopa zikumveka zikukoma ifeyo kuti September uja sikale, pa 16. Akanakhala kuti mphamvu aini ake ndi andalewa, bweza Achakwera asanachoke ku State House. Aliyense ni mboni, mukuziwa amene amaufunira upresident Achakwera. Koma chifukwa kuti tinayima panzere, tinapanga chiganizo, Achakwera anachokako kumene kuja. Ndiye zikuoneka kuti mabwalowa amafuna azipanga operate ngati kuti iwowo ali mdziko lawoka. Chomvetsa chisoni nchonena kuti kuli majaji onena kuti zigamulo, milandu yopitirira 300 sanaweruze. Kuli majaji ena amapita ku holiday, kupanga retire, kusiya ntchito, milandu ina asanapereke zigamulo. Kuli majaji ena atchulidwa pa nkhani zakatangale zikuluzikulu, mukwadziwa. Koma chifukwa kuti Amalawi tidasankha kumangoyang'ana kumbali, mwina ndinenenso mosapindira ndevu mkamwa pano kuti mwina timangokhweka kumaloza zala anthu andale, kusiya nthambi iyi. Dziko lino lili ndi nthambi zitatu: president ndi nduna, aphungu a Nyumba ya Malamulo ndi aspika, ndiye kuli mabwalo. Ndiye kumabwalo ku nthawi zambiri sitiyang'anako. Chikhalirecho mabwalowo asagwiritsa ntchito ndalama za mthumba mwawo, amagwiritsa ntchito ndalama zanu ndi ine za misonkho. Komanso chikhalirecho Constitution imanena kuti aliyense amene akugwiritsa ntchito mphamvu za Amalawi azigwiritsa ntchito mphamvuzo potumikira komanso kuwateteza Amalawi. Ndibwereze pamenepo: nthawi yakwana kunena kuti ziganizo zodabwisa tiziyima Amalawi kumanena kuti ayi, ichi chikudabwisa, ndipo ngati kuli kuyenera kukonza, tizikonza. Ndipo Amalawi akufunsa kuti kodi ndi chifukwa chani anthu onse ogwira ntchito mboma akafika zaka 60 amapuma? Ndiye kumajaji kumukuti akafika pa zaka 70. Ndiye nanga chabwino atakhala kuti majajiwa kuti tumikira bwino, koma majaji akhale una kuti aziti. Pansa azitisenzesa ziphinjo chonchi, ndiye tikhale nawonso for another 10 years. Ubwino wake mawa Nyumba ya Malamulo kuyamba kukumana, aphungu a Nyumba ya Malamulo ntchito ndi imeneyi. Pakhale kufanana, aliyense amene amalipidwa ndalama ya misonkho ya Malawi, zaka zopumira pa ntchito zikhale 60, muzikonze kumeneko. Chinthu chachiwiri, tili ndi ma oversight committees ku Nyumba ya Malamulo. Muonesese kuti nkhani iyi tambala ya Malawi isalipiridwe. Uthenga wopita ku Reserve Bank, uthenga wopita ku Reserve Bank, nkhani iyi isakukhuzeni. Uthenga wopita kwa registrar, mwauze mabwalowo kunena kuti akonzenso njira ina, apeze njira ina yoperekera chilango ku Reserve Bank, osagwiritsa ntchito misonkho ya Malawi. Ndalama za nkhaninkhanizi zikaperekedwa, ziko ligwera pomwepo. Ndi anthu akufunsa kuti kapena kumabwaloko mwachita kukonza kuti basi Amalawinso mwayike pa chipsinjo. Ifa panopa Amalawi akumbukira chigamulo chija cha Constitutional Court chija, munali zigamulo, munaperekedwa zinthu zina zoti sizimayeneka kuperekedwa. Mwachisanzo, nkhani ya 50 plus 1, anthu akuganiza, mukafunsa Professor Arthur Peter Mutharika amanena kuti that was a coup d'etat, inali coup, judicial coup. Ndiye lero anthu akudabwa kuti kodi coup ija ikupitirirabe, chifukwa chonena kuti panopa tikavomera ngati nzika kunena kuti Reserve Bank ilipire kapena boma lilipire, zikutanthauza kuti banki ina akazayipeza ikusokoneza sazayimba mlandu. Ndinena, ndanena kale kuti mu chaka cha 2014 chigamulo chinaperekedwa cha High Court. Chigamutiko ku Supreme Court ko nkhani yakhala zaka 10 sanaweruze, and mpaka na panonso ruling ya nkhani imeneyi anangonena kuti mulipira ndalama, koma mpaka na pano ruling yo sinatuluke, anthu sanayiwerenge. Ndiye gentlemen, this is the only place we call home. We should not create the untouchables. Tiyeni tizipanga zonena kuti zikavuta tikhale pansi tizikonza zinthu. The whole reason why we have got parliament is kuti ngati pali lamulo lina limene likuphinja Amalawi, pali chinthu imene sikuchimvesa, tizipita ku parliament tizikachikonza. Ndiyeno we understand there's a principle of judicial independence that should not be construed as kuti judicial officers should not be held accountable. Pakabwera chiganizo chodabwisa, chiganizo chosakomera Amalawi, Amalawi tizizuka. Ife kunena kuti panopa maso athu alunjika kwa mlembi wa mabwalo, registrar of the High Court. Amalawi eni ake akunena kuti panopa athodwa, Amalawi akuvutika kale ndi misonkho, musaonjezere mavuto ena kuti mupereke ndalama kwa anthu ena, kungoalemeresa anthu ena. Banki imene tikunenayi inasekanso kuti voluntarily, banki yomweyinso ku Zambia anayisekanso. So akuluakulu, tikulemekeza kuyima pawokha kuma mwa bwalo, tikulemekeza zigamulo, koma ngati nzika tiye tizuke. Ifa zikuchitika pampanje pano nzonena kuti mabwalowa akusanduka anthu osauka. Munthu akangoba nkhuku siku lomwera akukumanga siku lomwero chigamulo, akangokhala munthu wandale akupereka chigamulo kuti asazamangidwenso. Ah, inu, munthu asazamangidwenso, nanga atapha munthu tizingomuyang'ana? So izi zachitika zokhuza banki zitisegule maso, tiyambe kukambirana moona mtima. Ndinene pano kuti akanakhala maiko ena, bwezi majaji amene aja atayatula kale pansi udindo. Ndiye ndikukhulupirira kuti akumva. A Chief Justice analimo muja, mwina can you set a precedent? You should step down because Malawians have reached a consensus that that ruling is contrary to the spirit and wording of Section 12 of the Republican Constitution. It is falling short to solely serve and protect public interest. Going forward, ngati Reserve Bank ipitirire kuti ilipire, ngati a registrar sathandiza, tiyamba campaign yotolera ma signature kupanga petition ma individual judges amene anali panel imeneja kuti atule pansi udindo. Komanso ndanena kale kuti ku parliament tili ndi magawo osiyanasiyana, tikukupemphani kumeneko mugwiritse ntchito mphamvu zimene tinakupasani zija zakauniuni, kunena kuti anthu onse akatangale, anthu onse amene apereka zigamulo zodabwisa, amenewo abwere pa mbalambanda. Ndinene pano kuti kula anthu ena injunction yeniyeni ikutha 4 years asanapange ruling. Pamene mukayang'ana, mukafunsa, amanena kuti injunction ndi relief. Munthu akudwala mutu, asanapite ku chipatala kamuyeze kuti apeze malungo, timampasa Panado. Koma zimene zikuchitika pa Nyasalande pano nzonena kuti kumtuma munthu akagule Panado, akumuwuza kuti upite ku India. Ku India kuja akapeza mankhwala akupanga muzoti zidikira, koma munthu akutani? Akubuwula nyumba. Ndanakale kuti majaji ena anatchulidwa pa nkhani zakatangale, koma majaji omwewo lero akupanga ziganizo. Akuluakulu, tiye tikhale serious ndi dziko lathu. Ndimafuna ndinene kuti lero amene tili akuluakulu fe lero mdziko muno tilimo malo mwa ana athu. Siku lina posterity is going to judge us and it will judge us harshly. Enafe sitikufuna kuti ana athu azatukwana mitumbira yathu kuti kodi nthawi imene mumapanga chani? So nkhani yabwera apa ndi mwayi waukulu ku dziko kunena kuti tiyambe kukonza zinthu. Palibe chinthu chimene singakonzedwe mdziko muno, koma kuti timasankha kumakambirana, kumataya nthawi pa zinthu zopanda pache. Nkhani zenizeni zimene zimatikhuza moyo wathu wa siku ndi siku, nkhani ngati izi sitifuna kukambirana, pena chifukwa cha mantha, pena chifukwa cha dyera chabe. So nthawi ili pano kunena kuti yakwana, tikonze Malawi. Malawi timukonza motani? Kumaunika ziganizo zimene zikupangidwa. Sindili ndekha, ndili ndi azinzanga angakauche blanket. Ndiapase Abiti 30 seconds, kenako Omega 30 seconds, kuti kenako tisegule bwaloli, inunso aine ake ankhaniyi kuti mutifunse mafunso. Zikomo kwambiri. Zikomo. Tinapereka petition ku Parliament kuti kuziyankhulidwa Chichewa. Mukamayenda m'mizi muja, mukamapanga nthawi yosaka anthu kuti akuvotereni, mumayankhula Chichewa, nde mukabwera ku Parliament mukawina mumayankhula Chizungu pamene Amalawi siamva. Nde ifeyo mu ndondomeko yanu imene iliko pano tikupempha kuti nkhani iyi ilowe kuti Amalawi azikuvani kunjako kuti mukuti chani, chifukwa Amalawiwo akudikira inuyo. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Zikuonetsa kuti mabwalo oweruza milandu mdziko muno akukondera anthu achuma komanso andale, zimene zikuonetsa kuti pali chinyengo chochuluka kwambiri, pamene anthu ovutika mdziko muno akuvutika ku ndende. Ndiye timafuna tipemphe ndithu kuti boma lichite kauniuni kapena kafukufuku. Zikomo kwambiri. Zimakhala zomvetsa chisoni kwambiri ukamaona zinthu zopanda chilungamo zikuchitika. Chimene Amalawi chimatipangitsa zimenezi ndi mantha, kusalankhula. Nkhani ngati za ndalamazi, banki ya FBM idaphwanya kale lamulo imene nkhani idagamulidwa kale. Lero pakubwera chigamulo chonena kuti Reserve Bank ilipire ndalama zimene zisali zoona, komanso tikaonetsa ndalama zakezo ni zochuluka kuti poyerekeza ndi misonkho imene Amalawi imatoleredwa. Komanso tikamapita ku makhoti, ukaona munthu wina wangoba kankhuku kenikenika akupatsidwa zaka zambirimbiri umakagwira ntchito yakalavulagaga, mpomwe anthu andale kapena kuti anthu a ndalama zawo akapita ku ndende 2 hours akubwerako, ikachuluka mwina ni 48 hours akubwerako, mpomwe munthu osauka chifukwa choti alibe mawu. Zimene zimachitika zimanikumbutsa nyimbo imene anayimba Billy Kaunda yoti "Osauka alibe mawu". Ukamapita ku mpanda, ukamadutsa wa galimoto, gada amatsegula, mpomwe kupita kapuntha buye ngati ine oyenda pasi, gada akanifunsa nena kuti kodi munapatsana nawo appointment abwanawo? Dikirani kaye nikafunse. Pokafunsa kwa bwana, akamuuza nena kuti ani kadagona, abwerere kaye, mumuuze abwere mawa, mpomwe galimoto akulowa. Nyimbo imene ya Billy Kaunda imanena choncho. Ni chimodzimodzinso chimene zikuchitika mdziko muno ku makhoti. Olemera a ndalama akapita kumene kujako amapatsidwa mwina kachipinda kawo kawo ndithu kuti awa akhale uku, koma mulanduwo ni waukulu oposa munthu osauka. Ife osauka afe nde uvutika zedi, numakataya magululu, uvutika. Nkhani yake taba nkhuku, pomwe andale mulandu wake ni waukulu. Ndeno tikupempha kuti chilungamo chenenthu kuti chioneke ndithu kumabwaloko. Nkhani ina ndi yakhudza ngati. Zimene wanena kuwo mzanga Abiti, unena kuti tinakasiya petition ku parliament, unena kuti kuziyankhulidwa Chichewa. Mawa President akubwera ku parliament iko. Tili nchikhulupiriro nena kuti nkhani ngati imene ife Amalawi tidapempha kuti kuziyankhulidwa Chichewa, imeneyo igwira ntchito, chifukwa mukamayenda m'midzi imati, "Ayi, tivotereni, tivotereni," munchichewa, amene amapereka voti ni munthu wakumudzi, osati wa mtawuni. Sitonse amene tidaphunzira, sitonse amene timamva Chizungu ayi. Ndiye pempho limene lijalo mopempha Apresident limene liyambe kugwira ntchito, kuti zimene akukambirana ku parliament kuja tonsefe tiziva, dzikoli likhale lokomera wina aliyense, osauka ni olemera. Zikomo kwambiri. Mawu opanda chigamba amenewo kuchokera kwa Comrade Nyanyiwe Soko. Komanso munamva kuyankhula kwa Abiti komanso Omega, akusindika kuti mukalowa ndendemu, anthu amene akugwira ndende ndi ana anthu osauka, koma ikakhala nthawi yovota aliyense akatani? Akavote. We cannot proceed like this. No, tisachite mantha. Pamene pakuona kuti sipalibe chilungamo, tizima kuyankhula. Munthu kamayankhula chilungamo, usamasamale kuti muli ndi anthu angati mukuyankhula chilungamo, bola muziyankhula chilungamo. Ndikanakonda kuti tizingoyankhula mpaka na tsiku lonse, chifukwa tikuyankhula nkhani ina imene ena akuona ngati kuti tikulaula. Others will think this is a taboo, but no, this is the direction we should take. It's democracy, power to the people, and section 12 is very loud and clear: the power to govern, be it political or legal, derives from the people, and those people exercising such powers will do so solely to save and protect public interest. Ndiye ndifuna panopa amene akutimvera kapenanso amene ataonere nthawi ina, amene amagwira ntchito mboma, they should pause for a second and ask, you should ask yourself kuti, am I really living up to the billing and the expectation of section 12? Because ordinarily the money you get in a form of fuel, that Porsche vehicle you are driving, the allowance you get, the salary you get, they are coming from all of us. The money you are using is our money, that is public money. But the question is, are you really using that money? Are you really using that authority solely to save and protect public interest? Ndibwerezenso kunena kuti aliyense amene akutimvera pano, amene anachita mwayi amalandira ndalama kuchokera ku misonkho ya Malawi, muziwe kuti ndalamazo timasonkha pamodzi. Komanso pamene mwakhalapo tidachita kubwera kuyima panzere kukuvoterani. Ndiye timafuna ndikufunseni kuti galimoto mukuyendera yabwinoyo, mafuta amene mwayika mmenemo, ndalama imene ili mthumba ngati allowance yanuyo, chinyumba chimene mukukhalacho, mungathe kuzikunda pa mtima nkuzifunsa kuti, kodi ndikugwira ntchito yoteteza kamene kutumikira Malawi, kamene mukupanga zoti mugawane ndalama ndi azinzanu? Funso ili silikupita ku khoti kokha. Wina aliyense amene ali pa mpando umene amalandira ndalama zochokera ku MRA, zimene ndalama zimene timasonkha, ndalama zimene timangongola, azifunse funso limenelo. Kwa inu anzanga amene timavota komanso timalipira msonkho, ndinakuwuzani kunena kuti dziko timaliononga ndi inu ndi ine, chifukwa timayikira kumbuyo zinthu zopepera, zinthu zopusa. Nthawi yakwana kunena kuti anthu awo amene tayika pa mpandowa asamatiopseze, tisamawaope. Fa akanakhala kuti ali ndi mphamvu pa 16 paja akanazika pa mpando wokha. Napereka chitsanzo chabwino cha Chakwera, kuti mmene amakondera kuyenda muja, mmene amakondera president muja, akanakhala kuti ali ndi mphamvu zawo sakanachoka pa mpando, bwezi alipo mpaja. Koma inu ndine tinapanga chiganizo, tinachosa. Ndiye ndi chani chimene tingatikanike kuti tisakonze dziko lathu? Nthawi yakwana kuti Amalawi tisiye kuziyang'anira pansi, tisiye kuombera m'manja zinthu zosakhalapo. Chinthu chokoma kwambiri tiona kuti tili ndi mtsogoleri amene nthawi zonse akapatsidwa mwayi kuti ayankhule, akuneneratu kuti sayikira kumbuyo munthu, akuneneratu kuti anthu amene wasankha ntchito yawo nkutumikira anthu, akuneneratu kune kuti afuna akonze Malawi. Choncho ntchito yasala inu ndine, tiziyayang'ana anthu akuyambira nduna kuti kodi awa undunawo akugwirira Malawi kapena akuzipangira okha? Tikatero tibwere ku MP, kodi uyu uphunguwu akupanga zija tidamusankha, tidamuuza, kapena akupanga zake? Tikatero tibwere kwa kansala, tibwere kwa ma PS, ma principal secretary, kodi alembi awo akupanga zimene boma likufuna? Ngati akupanga zake, munene, timuneneze. Ndinene pano kunena kuti CDEDI kusogolo kuyikhala ikubweresa list. Paja mukumbukira APM adanena kuti nduna zizilemba maripoti, ifenso tizibwera maripoti kuti Amalawi akuganiza kuti nduna iyi sikugwira ntchito bwino. Tiyamba zimenezo, tizibweresa ripoti kuti PS uyu sakugwira ntchito bwino, uyu. CEO wa kampani ya boma iyi sakugwirira ntchito Amalawi, chifukwa chona kuti akuluakulu, ndikuwuzeni, tikangosekerera kumaombera m'manja zinthu zopanda pache, tizunguliranso, awanso atibera, tibwera pompa pamene na MCP pacha. So tioneka ngati kuti ulamuliro wa democracy ndiwopanda phindu, pamene vuto tili ife. Lamulo la democracy ndi la phindu, limasindika kuti tonse tizipanga poyera, koma mphamvu ndi zanu, mphamvu zidakali nazobe. Anthu aja tangowabwereka mphamvu kusonyeza kuti ife tili kuthekera kuti azipanga zimene tikufuna, zimene tinagwirizana. This is not an exclusive program, it is a press briefing. Allow me to open the floor for questions. The floor is open. Dzina langa ndi Promise Tom kuchokera ku Thomas Radio. Ndi mafunso awiri. Funso loyamba ndilonena kuti chigamulo chimene chikukamba panochi chaperekedwa ndi Supreme Court, kuyeza kuti kulibenso kwina kumene nkhani ingapite, mmene zatero muja zatha. Ngati CDEDI, mukuona kuti pali china chimene mwina ordinary citizens can do pa chigamulo chimenechi, kuti mwina kupanga reverse decision yachitikayo? Chachiwiri, ngati CDEDI, ndi ma reform anji amene mwina mungakonde propose kuti tipewe zimene zachitikazi? Zikomo kwambiri. Bwalo lalikulu Malawi muno ndi Amalawi eni ake. Umboni ulipo pa section 12 imene imanena kuti legal or political authority derives from the people, ndi Amalawi eni ake pano paomba mkota kunena kuti ndalama zisaperekedwe, ziwononga chuma cha dziko. Ndiyeno ntchito ilipo ndiona kuti a registrar a mabwalo ndi amene apasidwa ntchito yoti apange kuti ndalama tipereka zingati. Pamenepo apeze njira zina zoti apereke chilango ku Reserve Bank, osati ndalama za Malawi. All is not lost. Ndinene pano kuti bwalo lalikulu, malinga ndi malamulo a dziko lino, lamulo lalikulu ndi constitution. Constitution iyo Amalawi ndi amene ali pamwamba, zina zonse zikubwera pansi. Ndi Amalawi ayankhula kunena kuti ichi chinthu ichi chigwesa dziko, ndiye wina asachikakamire. Ma reforms amene tikufuna ifeyo ku judiciary, choyambirira ikhale yoyambirira ino kuti tibwerere pa 70 years aliyense, pa 60 years, pasakhale wina azipanga retire kuposera nthambi zina, tibwerere pa zaka 60. Chinthu chachiwiri nchonena kuti nthambi ku nyumba ya malamulo aziyitana anthu awo amene akukhalira milanduwo onse, amene amajaji amene atchulidwa mu nkhani zakatangale ayitane onse, amene akukhalira ma injunction ayitane, awa ali ndi milandu 300 wa ayitane aliyense. Jaji asanapange retire azipanga account pachaka paja, akhale pot kukhale akhale ndi pot masiku anthu online. Aliyense jaji azikhala apo ndi milandu imene wayipanga, tiziona. Ma reform amene tikufuna ife ndi amenewo. Tikuziwa kuti kuli Judicial Service Commission, komanso akhazikitsa Independence Complaints Committee, zimene zikhalepo and zimene zizitumikira Amalawi kuti zizifika nthawi yonena kuti Independent Complaints Commission ya judiciary yo izitha kupanga override ziganizo zimene zikususana kwa mtunthu ndi mwachisanzo zimene tanena apa kuti sizikuoneka kuti zapangidwa mokomera Amalawi, zikutumikira anthu ena, zimenezozo sizikuyeneka kuti zipite chitsogolo. Ndinene, ndimakonda kunena mu Chingerezi kuti the major stakeholder in this equation known as Malawi is the taxpayer and the voter, because the rest, they survive because we pull together our resources. The rest, they survive because we queue up, we line to vote for them. So samasinthe zinthu ya. The problem is mphamvu zathu timaziyang'anira pansi. Ndiyenda nakaluti nkhani iyi ndi mwayi woti ngati Amalawi tizuke, tikonze zinthu. Zikomo. Ndi Patrick Kajere kuchokera ku Umunthu FM. Ndimafuna nditamvetsetsa kulowa kwa inu kuti nkhani ya reforms mufuna itatenga nthawi itali bwanji, chifukwa iyinso ndi nthawi imene dziko lino likupanga struggle pa nkhani yokonzeka za chuma, zimene zitanthauza kuti kupanga review kuzafunikabe ndondomeko zina zokhudzana za chuma. Funso lachiwiri likukhudzana ndi pempho limene munapereka ku Parliament kuti kuziyankhulidwa Chichewa, zimene Amalawi ambiri ndikuta zoti akakondwera nazo. Koma funso langa ndiona zoti mukuona zoti sipangalowe chibwana chimene chingakhalepo kumangoyankhula mwachisawa pambali pa malamulo amene amagwiritsidwa ntchito kunyumbazo? Zikomo. Tiyambire nkhani ya Chichewa. Ndinikonze kunena kuti sinanene kuti aziyankhula Chichewa, tinanena kuti. Aonjezere ziyankhulo. Chifukwa chani? Kuchitipa anthu amene amapanga kampeni samayankhula Chichewa. Pali chiyankhulo imene amayankhulana ndi anthu aja kuti akavotere. Ku Nkhata Bay, ku Rumphi chimozimozi, chimozimozi kumachinga ndi kumangochi. Panali chiyankhulo chimene anthu amayankhulana kumamva kuti, "O, uyu akunena mfundo zogwirika, timvotere." Ndiyeno timanena kuti anthu amapita ku Nyumba ya Malamulo timachita kuatuma, siyonjo? Ndiye munthu wamtuma, ndiye kumene wapita kuja akubweresa zimene wamtuma zija, ayambe kuyankhula Chifaransa, "Mon ami, sese jani." What message can you get ngati munthu wamtuma? Nthawi yakwana yonena kuti tizionesa kuti parliament ija ikhale kwa anthu. Ikhala kwa anthu bwanji sakumva ziyankhulo? Malawi muno anthu amene amamva bwinobwino chiyankhulo cha Chingerezi, pa Malawi 100 ena aliwonse mwina ndi 95, 5 okha amene amamva bwinobwino kuyankhula, 95 sakumva. Ndifake pena zingachitika zinthu anthu amadabwa kuti zimunakambirana kuti. Ndiye ndikonze kuti sitinapereke petition kuti aziyankhula Chichewa. Tinapereka petition kuti awonjezere ziyankhulo zimene Amalawi timatani, timayankhula ndi kumva, cholinga msusojo uzikhatamira. Kula anthu ena anzeru kumene kuchako. Kulibe scientific study that was conducted to prove kapena to ascertain the fact that English is a measure of intelligence. Kulibe. Ngati ilipo, bring it forward. So all we are saying is we should add indigenous languages to enrich debate and attain inclusivity. Tisasiye anthu ena mbuyo. So iyoyo nkhani imene tithokoze a Best Awali anayipereka mnyumba ya malamulo, inapesedwa ku committee ya Legal Affairs. Tikudikira kuti ulendo uno atiuze kuti kwabadwa zotani. Mukanena kuti ibweresa chibwana, you mean kuti mukutanthauza kuti tikamayankhula Chichewa tikupanga za chibwana, tikamayankhula Chilomwe timayankhula chibwana? I don't think so. Mupite ku Tanzania, zokambirana za kunyumba ya malamulo Swahili. Mupite ku South Africa, amaphatikiza. Mupite ku Botswana, amaphatikiza. Ndiye ndimafuna kufunsani funso kuti kodi ife timayankhula chiyankhulo cha Chingerezi ichi chifukwa tinabwereka kwa anthu amene amatilamula asamunda aja. Ndiye ndimafuna tipemphe kuti tatapita ku England, ku UK, tikapeza kuyankhula Chichewa ku nyumba ya malamulo? Nanga ku France amayankhula chiyankhulo chanji? Kugwiritsa ntchito French. Ku Germany amagwiritsa ntchito German. Mukapita ku Italy amagwiritsa ntchito Italian. Ku Portugal mukapeza kuti they are using Portuguese. Now why? Tandiuzeni chimene timapindula ife, phindu limene timalipeza pomaza kambirana zimene zinazo mu Chingerezi ndi lotani? Sitinena kuti budget timapanga ngongole, sitili ngongole zoneneka. Akanakhala kuti kupanga parliament deliberation mu English equals development, lerolo sibwezi tili ndi ngongole ya 32 trillion Malawi kwacha. Lerolo this government is surviving on borrowing. 60 years yoyankhula Chizungu. Akanakhala kuti Chizungu ndi chimathandiza chitukuko, sibwezi misinje misewu yathu ili yonje. Misewu yathu yafika pano paponena kuti mwawezapo nsomba potu pansewu ndithu, anthu amwapha nsomba pansewu ndoto M1, koma timayankhula Chingerezi. So unless you should bring forward an empirical evidence that the use of English in our deliberation equals development. But the reality kunjako, it will prove you wrong, because for 61 years we have been using this borrowed language. The result, misery. The result, more pain. The result, stagnation in development. So ndimafuna ndikonze pamenepo. Nkhani ya banki, I think the first part ndayiwala, nakomedwa ndi the first part. Can you remind me? Sorry, the first part of your question. Chinthu chimodzi chimene makosa anakulamula pano anatilonjeza, amanena kuti they are a proven leadership. So proven leadership imaonekera ndi kupanga ziganizo pompopompo, ziganizo zogwirika. Ndiye ma reforms wo tikanakonda akanakhala as of yesterday. So we want them as soon as possible. Let me take the very final question chifukwa cha nthawi. We don't have all the time on earth. Mukapange zina, kenako tilowa mu one on one. Ndikuona zanja ngati. Okay, mwachidule tikunena kuti chiganizo chopereka chilango ku Reserve Bank, khoti likulanga Amalawi. Chowawa nchonena kuti chigamulocho chikubwera pamene Amalawi akuvutika ndi misonkho. Ndiye tikavomera kunena kuti Reserve Bank ilipire, Reserve Bank sikhala ndalama, ipite kwa Minister of Finance. Ndi a Minister of Finance kuti alipire ndalamazo, chimene apange abweretsa misonkho. Ndiye pano pati kuvutika kale ndi misonkho. Ndiye tikunena kuti tikuwapempha a Registrar amabwalo kunena kuti ndi amene apasidwa mphamvu zoti awerengese ndalamazo. M'malo moti awerengese ndalama, apeze njira yabwino, amati ma remedies, oti apereke ku Reserve Bank, chigamulocho chisakhale cha ndalama, chifukwa pampanje pano ndalamazo palibe. Mukakakamira kuti tipereke ndalama, ndiye mufuna boma ligwe. Ndiye paja anthu akufunsa kuti kodi makhotiwa akupitizira zinachitika 2020? Ndiye funso lachiwiri likhala lona kuti popeza the supreme law of the land, the Constitution, section 12 imanena kuti you should exercise the power, legal and political, solely to serve and protect public interest, is awarding colossal sums of money to this bank serving public interest? Are we protecting the interests of Malawians? So maso ali kwa mlembi wa mabwalo. Nkhani tayipereka, koma zikapitirira tiyamba kuyitanisa ma signature kuti anthu ena atule pansi udindo. Zikomo kwambiri. Pomaliza penipeni ndisindike kuti tikunena kuti Reserve Bank isapereke ndalamazo. Zikomo kwambiri. Tinayamba ndi pemphero. Nimafuna mundilole kuti tipezenso zipereka, atseke ndi pemphero. Zikomo kwambiri kuti tinali limodzi. Ena mmatisatira masamba amchezo, ena mmatisatira pa wireless. Nkhani ndimeneyi. Zimene takambirana pano tizimva, tizizikambirana, chifukwa dziko lathu ndi limeneli. Democracy imafuna kuti anthu akakambirana, akaumba nkota, azipita ku Nyumba ya Malamulo, zinthu zikakonzedwa. Kulibe ulamuliro osakonza zinthu. Zikomo kwambiri. Thank you very much for your kind attention. Pemphero, mutipempherere kuti tiseke zonse. Apanso ndi pamapeto pa mkumano wa atolankhani komanso ndi bungwe la CDEDI limene anakonza kuno ku Crown Hotel. Nkhani zambiri zimene anakamba zinali zokhuza banki ija ya FBM imene inadandaula mchaka cha 2005, pamene banki imeneyi inadandaula ku khoti lalikulu. Izi ndi zimene anakamba anamiwa. Koma anakambaponso nkhani ina yokhuza kuti zaka za anthu amene akuluakulu akumakhoti amenewa, majaji, kuti ndi 60 zimene amakhala kuti akukhala akugwira ntchito. Nde amapempha kuti mwina patakhala pachitika ma reforms kuti zaka zimenezi anthu amenewa azipita kukapuma ntchito ngati mene amapangira anthu ena onse. Alakambaponso zinthu zina zambiri, koma mwachidule ndi zimenezo. Kuno munali ndine Gift Kalonga, pamakina panali Henry Malunga. Tingoti mwakoma nonse, zikomo.